Jésus. Il allait faisant le bien. Évangile. Christ, après 2000 ans, tes temples sont déserts, et l'on dit que ton nom s'éteint dans l'univers. Partout dans nos cités ta croix chancelle et tombe, quelques vieillards craintifs seuls en ornent leur tombe. Arbre frappé de mort, le temps pourra venir, sans ranimer sa sève et sans la rajeunir. Et pourtant, ô Jésus, l'impie avec audace, devient plus comme un juif te cracher à la face. Mais sa main de ton front tant de fois insulté détache les rayons de la divinité. À d'autres de guider le monde dans sa course, de frapper le rocher d'où jaillira la source. À d'autres le flambeau que le génie humain, pour éclairer sa nuit passe de main en main. Dans l'oubli de la foi, le peuple se repose. Il use de ses jours sans chercher la cause. Et s'il voit prospérer son fruit jeune et vermeil, il bénit son travail ou l'ardeur du soleil. Ainsi, quand, relisant ta merveilleuse histoire, et domptant notre orgueil, nous essayons de croire, plus forte la raison nous dit, détrompez-vous, Jésus fut mon ami le plus doux. Mais sous la nuit des temps, l'image s'est voilée. Autrefois, je l'ai vu venir de Galilée, ses cheveux sur son front tombant avec candeur, dans la force de l'âge et toute sa splendeur. Calme et majestueux, sa longue robe blanche, négligemment liée à son cou qui se penche, tombait jusqu'à ses pieds, et les plis gracieux, dans le goût d'Orient, revenaient sur ses yeux. Or, telle de ses yeux était la douce flamme, qu'à les voir seulement on devinait son âme. Et si douce sa voix qu'un aveugle eût cru voir, son regard angélique et pur comme un miroir. Tel qu'un sage d'Asie, amoureux des symboles, de sa bouche abondaient de longues paraboles, des mots mystérieux sous lesquels il couvrait sa doctrine puisée au lac de Nazareth, tout précepte de paix, de douceur, d'indulgence, la tendre humilité, l'horreur de la vengeance, et le mépris du monde, et l'espoir vers le ciel, qui prend soin du ciron et de la mouche à miel, et revêt tous les ans les lys de la vallée d'une robe de neige, et qu'ils n'ont pas filée. Plus belle, en vérité, que dans tout son pouvoir, le grand roi Salomon n'en put jamais avoir. Ainsi, compatissant, il allait sur la terre, faisant fléchir la loi pour la femme adultère, aux hommes ne parlant que de fraternité, et sans faste orgueilleux, prêchant la pauvreté. Car chez le pharisien, assis dans une fête, une femme versa des parfums sur sa tête, et, pleine de respect, de tendresse, d'effroi, la foule le suivait, voulant le faire roi. Et ses moindres discours étaient autant d'oracles, et tout Jérusalem répétait ses miracles. Démons chassés, amis rappelés du trépas, les sages écoutaient, mais ils ne croyaient pas. Nous, qu'écouter et croire.